السلام عليكم. في هاد la séance, on va faire le corrigé d'un exercice tiré d'un devoir. Je vais vous mettre le lien de ce devoir-là. Donc, essayez de répondre aux questions. Juste un rappel, quand vous voyez le calcul de l'intégrale, donc كتكون عندك une suite في هاد les sommes, donc تعرف بأن يكون عندك une somme de Riemann. Ça, une chose, et on va voir comment opérer un changement de variable في le calcul de l'intégrale. Et je vais vous mettre aussi le lien d'un site qui vous aide à trouver les primitives de fonctions, mais vous devez toujours faire un essai. Donc, commence. Qu'est-ce que je fais? 2x moins 1 est égal à cos de t. غنشوف 1 moins cos de x est égal à quoi? Donc, j'ajoute 1 les deux côtés. Ou bien je multiplie par moins 1. Donc غتولي عندي واحد moins 2x، هنا غتولي moins cos de t. Donc j'ajoute 1 في les deux côtés. Ici 1, 1 plus 1, c'est 2. Pour pouvoir factoriser par 2. Donc maintenant je divise par ces deux-là. Donc on écrit 1 moins x est égal à 1 moins cos de t sur 2. Si on pose, bien sûr, vous allez dire on pose ça. Maintenant, je dois trouver x est égal à quoi? Donc on a 2x moins 1 est égal à cos de t. Donc 2x est égal à cos de t plus 1. Donc x est égal à 1 plus cos de t sur 2. Je vais l'écrire ici. Donc x est égal à 1 plus cos de t sur 2. Maintenant, on doit trouver d dx est égal à quoi? D dx. Donc je dérive ça. Donc on a x est égal à 1 plus bien 1 sur 2 plus cos de t sur 2. Donc d de x, dérivé de ça, est égal à ça, prime d de t. Donc si je dérive ça, dérivé de 1 demi c'est 0, dérivé de cos de t c'est moins sinus de t sur 2 dt. Maintenant je dois trouver les bornes. Donc quand x est égal à 0, ceci implique que donc, on a x est égal à 1 plus cos de t sur 2. Donc, هاد جوج غنجيبها لهنايا. On a dit que x est égal à 0. Donc, 2 fois x, c'est 0. C'est-à-dire 1 plus cos de t est égal à 0. Ce qui implique que cos de t est égal à moins 1. Ce qui implique que t est égal à donc pi, car cos de pi est égal à moins 1. Donc quand x, les bornes, quand x est égal à 0, donc t est égal à pi. Maintenant quand x est égal à 1, quand x, l'autre borne, x est égal à 1. Donc x est égal à 1, ici va nous donner 2 est égal à 1 plus cos de t. Je simplifie par 1 ici et là. Donc, c'est-à-dire cos de t est égal à 1, c'est-à-dire t est égal à 0. Ce qui implique que t est égal à 0, car cos de 0 est égal à 1. Donc quand x est égal à 1, donc t est égal à 0. Maintenant, on va calculer notre intégrale, d'où donc l'intégrale 0 à 1 de racine de x fois 1 moins x dx est égal à l'intégrale donc من pi 0 de racine x قلنا كيساوي هو 1 plus cos de t sur 2, 1 moins x هو 1 moins cos de t sur 2. D de x est égal à moins sinus de t sur 2 dt. Donc est égal, le moins je peux le faire venir ici, je peux le faire sortir ici. Donc moins مع هادي غنقلب هاد الموا كيسمح لينا inverser هاد l'ordre ديال هاد les bornes. Donc غتولي هنا 0 pi. Donc هنا هاد 4 يمكن لي نخرجها هنايا. La racine de 4 c'est 1 demi, donc غتولي 1 demi. Donc غيبقى عندي 1 plus cos t في 1 moins cos t، يعني غتعطيني 1 moins cos carré de t. قلنا كانت عندي هنا sur 4، هاد 4 هي اللي خرجت هنا à l'extérieur، عطاتني 1 demi. Donc sinus de t، donc عندي sur 2 يمكن لي نخرجها غتولي sur 4، 1 sur 4 dt. Donc est égal à 1 quatrième fois l'intégrale de 0 à pi. Donc ça va me donner la racine 1 cos carré 1 moins cos carré de t, c'est sinus carré de t fois sinus de t dt. Donc غتعطيني la valeur absolue de sinus de t. Le sinus positif, l'intervalle 0 pi, donc je peux l'enlever. Donc est égal à sinus à la puissance 3 de t. Donc est égal à sinus à la puissance 3. Non, pas à la puissance 3. On a donc la valeur هي sinus carré de t. Donc غتعطيني la valeur absolue de sinus de t fois هاد sinus de t اللي كان عندي، غتعطيني juste sinus carré de t par la puissance 3, sinus carré de t dt. Donc وجدنا i، ناخذ une nouvelle page. On a trouvé que i est égal à 1 quatrième fois l'intégrale من 0 ل pi sinus carré de t dt. Donc غنستعمل les formules trigonométriques. كنعرف بأن 2 sinus carré de thêta كتساوي 1 moins cos ديال 2 thêta. Donc c'est ça ce que je vais utiliser. Donc est égal à 1 sur 4 fois l'intégrale 0 ل pi. Donc غتعطيني 1 moins cos donc moins cos donc moins cos 2t. هاد 2 نجيبها لهنايا تولي 1 sur 8, 1 sur 8 dt. Donc, qui est égal à 1 sur 8. Donc, primitive de 1 par rapport à t, c'est t. Donc, primitive de cos de t, c'est sinus. Donc, sinus de t sur 2. من 0 ل pi. Donc, je fais la substitution. Je vais substituer t par p. Donc, c'est 1, c'est pi sur 8. Sinus de 2p, c'est 0. Donc, maintenant, je fais la substitution par 0. 1 sur 8 fois 0, c'est 0. Sinus de 0, c'est 0. Donc, i est égal à pi sur 8. Donc, d'où le résultat demandé. On a démontré que i est égal à pi sur 8. On passe à la deuxième question qui considère les suites. On a UN, la suite UN pour tout n de n étoile et Vn pour tout n également de n étoile. Donc, voici l'expression de UN et Vn, c'est ln de UN. Montrez ça, 2A. Alors, soit T un élément strictement positif. Donc, comme on a déjà dit, donc pour les inégalités, on pense premièrement à l'étude des signes. Ou bien donc l'étude de fonction, ou bien théorème des accroissements finis, ou bien l'intégrale. Ici, il y a l'étude des signes de différence. Donc, on a 1 sur 1 plus t moins 1, donc moins 1 moins t, c'est plus t, donc est égal à 1 moins 1 moins t plus t plus t au carré sur 1 plus t, donc est égal à 1 moins 1 simplifié à moins t avec t, donc est égal à t au carré sur 1 plus t supérieur à égal à 0. Donc la différence supérieure à égal à 0, c'est-à-dire ce qui implique que 1 sur 1 plus t supérieur ou égal à 1 moins t. Le résultat demandé, donc ça c'est étoile. De la même manière, on va étudier l'autre signe. Donc on a 1 et on a 1 moins 1 sur 1 plus t est égal à 1 plus t moins 1 sur 1 plus t. Donc est égal, je simplifie par t sur 1 plus t supérieur ou égal à 0, car t est supérieur ou égal à 0. D'où, c'est-à-dire, donc 1 supérieur ou égal à 1 sur 1 plus t. D'où le résultat demandé. Donc juste l'étude de signe. Signe de la différence, bien sûr. Donc là, 2b. Donc vous allez dire, on a d'après 2a, qu'est-ce qu'on a? On a 1 moins t inférieur ou égal à 1 sur 1 plus t inférieur ou égal à 1. Donc je vais introduire l'intégrale. Donc, la borne من 0 ل x, soit x, alors soit x, un élément supérieur ou égal à 0. Donc, x positif, donc 0 صغر من x. باش كيكون هاد البورن صغر من هذا, donc l'ordre ديال l'intégrale reste le même, ما كيتغيرش. Donc, plutôt de l'inégalité, car 0 est inférieur ou égal à x. Donc, 1 moins t dt. Donc inférieur égal à l'intégrale, car on peut calculer, on peut trouver facilement la primitive de tous ces membres de l'inégalité. Donc l'intégrale من 0 ل x de 1 sur 1 plus t dt égal à l'intégrale من 0 ل x de 1 dt. Donc ce qui implique que Donc primitive de 1, c'est t. Primitive de t, c'est t carré sur 2. Donc من 0 ل x. Donc inférieur égal primitive de 1 sur 1 plus t, c'est ln de 1 plus t. Donc t positif bien. Pour cela ما كتبتش la valeur absolue. Donc من 0 ل x inférieur égal, donc je remplace t par x moins x au carré sur 2. Si je remplace par 0, il va me donner 0. Donc elle va me donner ln de 1 plus x. Si je remplace par 0, il va me donner ln de 1 qui est 0. Donc, de le résultat demandé. J'ai juste introduit, j'ai intégré ça. Juste دخلت l'intégrale على هادشي كامل من 0 ل x. Donc 2. Montrer que pour tout n de n étoile, on a ça. 3, plutôt 3b, 3a. Alors, soit n un élément de n étoile, et k il varie de, donc prend le valeur 0, 1 jusqu'à n. Donc, هنا bien sûr on va utiliser هاد l'inégalité اللي كاينه في 2a. Mais comment faire? عندي هنا d'abord Vn و Vn هي ln de Un. نرجع l'expression ديال Un، يعني نسى عليه هاد ال produit. Donc عندي هنا a plus la racine de k fois n moins k le tout sur n au carré. Donc à votre avis, je vais poser x est égal à quoi? لاحظ قارن هنا ما بين, donc je vais poser x est égal à tout ça، لان كنعرفوا ان قبل لا بغيتو دير هذه في ال brouillon. Donc Vn ديال كتساوي لنا ln de Un est égal, donc V ln ديال هاد le produit من k allant de 1 jusqu'à n de 1 plus la racine de k fois n moins k le tout sur n au carré. Donc est égal, كنعرفوا ان ln ديال un produit هي la somme ديال ln، راه كاينه في les pages, les dernières pages du livre المفيد en français، كاين هاد la propriété. Donc ln ديال produit هي la somme ديال ln، و les bornes كيبقاو كيما هما k allant de 1 jusqu'à n. Donc وكيبقى هادي 1 plus la racine de k fois n moins k le tout sur n au carré. دابا عاد غتبان لكم فين توضعوا x c'est quoi. عندك ln de 1 ها 1، donc x غيكون هو هذا كامل باش تستعملوا هاد l'inégalité هادي. Donc alors on pose Donc, on pose x est égal à la racine de k fois n moins k le tout sur n au carré. Donc on a d'après c'est positif, x c'est positif bien sûr. On a d'après 2a, donc qu'on a dit, est-ce que je pourrais prendre une nouvelle page? Donc on a dit x اللي هو la racine de k fois n moins k le tout sur n au carré moins ça au carré. Donc ça au carré غيمشي la racine غتبقى عندي فقط k fois n moins k, n au carré غتولي n à la puissance 4، كاين هنا fois 2، ما ننساش هاد 2 fois 2. Inférieur à ln 1 plus la racine de k fois n moins k. Le tout sur n au carré. هذه également inférieur égal, désolé ما بقاش عندي المكان, donc inférieur égal à la racine de k fois n moins k le tout sur n au carré. Donc هنا لاحظوا معايا شنو كتساوي Vn. Vn كتساوي هادي. Donc انا قربت لها، انا encadrيت هادي، بقى لي ندخل بلاصتهم سيغما باش نحصل على التعبير ديال Vn. Donc ce qui implique que j'introduis sigma من k allant de 1 jusqu'à n de k de, donc هنا la racine de k fois n moins k sur n au carré. Donc moins هذه إلا نشرتها غتعطيني moins n fois k على جوج n à la puissance 4. هنا كذلك moins avec le moins تولي plus k carré sur 2 fois n à la puissance 4. Donc هنا تكون عندي سيغما من k allant de 1 jusqu'à n de ln ça. Donc اللي هي في الحقيقة هي Vn. Donc اللي مبغاش عاد يكتبها يكتب juste Vn. Donc لا أنا باش يكفيني المكان. Ça c'est Vn. Ça هذا هو l'expression de Vn. Ça c'est Vn. Donc je vais écrire Vn pour gagner de l'espace. Donc on a sigma من k allant de 1 jusqu'à n. Donc la racine de k fois n moins k, le tout sur n au carré. Donc comment trouver la limite de Vn? باش نحسب limite de Vn, نحسب limite de ça et de ça. Donc je vais calculer, je vais prendre une nouvelle page. Donc sigma من k allant de 1 jusqu'à n de la racine de k fois n moins k sur n au carré. Donc كيفاش نبدا على شكل une somme de Riemann وديروا mettez devant vos yeux هاد l'intégrale اللي حسبناها في الاول هذا خصك ترجع على هاد الشكل. Donc خصك ترجع على هاد الشكل. دائما قلنا في somme de Riemann كيكون عندك في x كتلقى x هو k sur n la plupart du temps. ممكن تلقى b moins 1 fois k sur n، ولكن كيكون عندك k sur n x. Donc c'est ça ce qu'on va faire nous. Donc est égal هاد واحد على n au carré يمكن لي نخرجها هنايا، غتولي ما عندهاش علاقة بال variable k. Donc غتبقى عندي هنا juste sigma من k allant de 1 jusqu'à n de la racine de k fois n moins k. Donc كما قلت لكم خصو يكون عندي دائما k sur n. Donc c'est simple, je divise par n ولا ou bien je laisse واحد ال n. هاد ال n اللي كاين هنايا، هاد ال n نجيب واحد فيهم، واحد نخليه هنايا، واحد نخليه هنايا. Donc est égal à 1 sur n fois sigma désolé انا خطأت انا. Donc هما بغاوك تبين هادي. داخل à l'intérieur راه هما اللي كاين عندهم هنا خطأ. هذه ما خصهاش تكون في l'intérieur ديال la racine، خصها تكون خارج هاد n au carré، خصها تكون خارج la racine، تكون خارج l'extérieur. هذه تكون à l'extérieur، donc c'est pas pareil. Donc قلنا واحد على n نخليوه هنايا، واحد n هنايا qui est égal à 1 sur n، donc fois sigma من k allant de 1 jusqu'à n. Donc انا يمكن لي ندخل كلشي هاد n في la racine غيولي n au carré، donc n au carré k. هنا ici je factorise par n، هاد n factorisé به، donc غيخرج غيولي fois k fois 1، هنا غتولي moins k sur n، وهنا عندي sur n au carré، هاد n دخلتو في la racine donc غيولي n au carré. Je simplifie par n en haut et en bas، غتبقى عندي هنا n. Donc هاد ال n sigma من k allant de 1 jusqu'à n la racine de k sur n، donc facteur de 1 moins k sur n. Donc هما هنا الخطأ من عندهم هنايا، هادي n au carré ما تكونش هنايا، تكون à l'extérieur ديال la racine، donc ما دخلش في la racine، la racine فقط على هاد الفوق كيما هنا، خصها تكون كيما هادي اللي عندكم هنايا. Donc ça c'est une somme de Riemann est égale 1 sur n fois sigma, donc de ça c'est f de k sur n, f de k sur n. Donc d'où قلنا خصك تلقى على شكل هادي x k على n، ها هو x هو k على n. Donc هادي راه حسبناها. D'où limite quand n tend vers plus l'infini de 1 sur n fois sigma من k allant de 1 jusqu'à n de la racine de k sur n fois 1 moins k sur n est égal, c'est la valeur ديال هاد l'intégrale من 0 ل 1. Donc هنا راه a moins b، donc a هو 1 و b 0، ou bien b moins a، b نعطوه la valeur a و 0 و a 0. Donc 2 f إلا وضعنا donc l'intégrale de x fois 1 moins x dx. Donc هذه كنا حسبناها لقيناها est égal à pi sur 8، pi sur 8. Donc limite ça قلنا راه هاد la racine ما داخلش على هاد n، juste هنايا هاد n au carré ما دخلاش هنا ici également. Donc limite quand n tend vers plus l'infini de ça est égal à pi sur 8. Donc هادي également limite quand n tend vers plus l'infini c'est pi sur 8. هادي اللي حسبناها تعطينا 0. On peut la calculer. نحسبها. قلنا هاد la racine حتى هنايا. Donc هذه بالنسبة لهذه donc moins 1 sur 2 fois n غتعطيني n à la puissance 4 fois sigma de nk. Donc moins avec moins تولي plus 1 sur 2 n à la puissance 4. Donc غتكون عندي هنا k carré. Donc sigma de ça. من k allant de 1 jusqu'à n. Donc là je simplifie par n. Donc on va n à la puissance 3, 4, n à la puissance 3, تبقى عندي k. Donc هذه plus, ça c'est plus. Donc ça c'est une somme usuelle راكم عارفينها. Donc غتعطيكم n fois n plus 1 sur 2. Donc fois de moins 4 n à la puissance 3 plus هذه une somme usuelle كذلك c'est n fois n plus 1 fois 2n plus 1 le tout sur 6. 6 fois 2 غتعطيكم 12 n à la puissance 4. Donc limite quand n tend vers plus l'infini de ça, de n fois n plus 1 fois n plus 1 sur 12n à la puissance 4. Donc هذا تعطيكم 0 moins n fois n plus 1 sur 4n à la puissance 3, donc est égal à 0. Donc à 0 le terme de plus haut degré, il y a n carré sur n à la puissance 3, donc c'est 0. هذه كذلك le terme de plus haut degré, c'est 2n à la puissance 3 sur n à la puissance 4, donc il va vous donner 0. Donc limite de ça, c'est 0. Ça, on l'a trouvé. Donc c'est pi sur 8. Donc limite de Vn est égale à pi sur 8 d'après les règles d'encadrement. Donc on a trouvé. Maintenant, on déduit limite ديال ماشي Vn ما كيقصدو Un. Donc limite ديال Un, donc Vn est égal à ln de Un, équivalent à dire que Un est égal à exponentielle de Vn. Donc limite quand n tend vers plus l'infini de Un est égal à limite quand n tend vers plus l'infini d'exponentielle de Vn, donc est égal à exponentielle de pi sur 8. C'est la limite de Vn, on l'a trouvé que c'est pi sur 8. Merci pour votre attention, à la prochaine avec de nouveaux exercices.